Awe ta un cuminsa un capitulo nobo den exploracion di petroleo na Aruba y nos ta sumamente contento pa inicia esaki cu Armstrong, localmente conoci como Andicuri Oil and Gas Exploration. E team tras di Armstrong ta conoci pa descubri of nan exploracion den areanan menos bon conoci, areanan cu nan yama nan frontier areas. Dus esey ta duna nos hopi speransa y ta laga nos soña un poco, si nos mag permiti nos soña. Algo cu a dura basta tempo y no ta zomaar cu nos ta haya un compania interesa pa bin explora. Djis pa duna perspectiva, esaki lo ta e di tres periodo cu compania ta bin explora na Aruba. Pa locual ta e exploracion aki, kico ta locual ta e tempo di desaroyo cu nos ta mira nos dilanti, pa ora mira cu ya ta logra extrae producto y su mercado? Average e por tuma, si bo ta di extrae y produci, mas lihe cu por 7 aña. Normalmente 10 aña. E por dura mas tambe, pero nos no ta asina leu, nos ta pensando, nos kier mas cortico cu posibel, dus 8 aña lo ta pa e exploracion, anto despues mes con ta produci. Depende di kico ta haya. E inversion cu ta rekeri pa esaki posibel, con ta financia e exploracion? E compania cu ta bin explora akinan, cual ta dus Armstrong, of manera m'a menciona prome, Andicuri Oil and Gas Exploration, nan ta financia, por tanto nan ta busca socio tambe cu ta yuda nan, pero nan ta take care di esey y capta e counterpart gubernamental cu ta make sure cu tur cos ta bay con e ta bay y tambe yuda nan cu e cos cu na Aruba nos por yuda. Ken ta Andicuri? Ta un partner nobo, ta un compania nobo, of nan tin tempo caba? No, dus cu e ley di Aruba ta hinca den otro, ta cu CAP tin e derecho pa explora. Pero CAP, volgens de Petroleum Verordening, mag di busca socio pa haci exploracion. E socio ey mester ta funda na Aruba. Dus e mester ta un compania na Aruba. Anto esey ta Andicuri Oil and Gas, cu ta e compania local di e team tras di Armstrong. Cual ta e exploracion anterior, osea cu kisas un full un otro desaroyo. E ta no full otro, tempo cu Repsol ta akinan, wak bo bay hasi bo onderzoek, research, bo analisa tur cos, bo semper tin normalmente mas cu un prospecto. Y tempo di Repsol tambe nan ta tin varios. Dus e no ta unda Repsol a bora, esey ta e unico caminda nan ta buscando. Dus ta di mal lugar, anto Andicuri ta bay bin akinan, anto wak, sigui wak, e resto di partinan unda no a wordo bora y sigui explora. Fecha pa e boramento inicial? Esey ta too soon to say. En todo caso, no prome cu pa e siguiente aña, siguiente 2 aña.